Bula vinaka ragone. Vinaka vakalevu na nomuni sema tale tiko mai ena noqu porokaramu na Talanoa with Doctor T. Nikua eda na talanoataka tale tiko e dua na vula vou ena noda vula vakaviti. Na yacana na vula i doi. Na vula i doi qo ragone, e kena vakaviti ni vula vakaperitania na vula o Me se Mei, eda dau kila tu. Bula vinaka, qo tale na nomuni qasenivuli o Vuniwai Tarisi Vunidilo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na gone o ni sema tiko mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vakatulou saka tiko kei na tolu na matanitu mai Viti, matanitu o Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Au kila ragone o ni marautaka ni da mai yacova tale qo e dua na vula vou. Ena tu na noda ituvatuva e vale se e koronivuli. Qo e dua na vula eda dau marautaka baleta ni da sa volekata yani na veimama ni yabaki. Meda vulica sara yani qo se cava sara mada e duatani kina se duidui na vula i doi. Vinaka ragone, vuqa vei kemuni na sa dau vakamuri au tiko mai, eda sa kila tiko ni noda vula vakaviti e vakamuria na kena tei na uvi. Ragone, na uvi e kakana dokai vei keda na iTaukei. Ia na vula oqo, na vula i doi, e sa matua kina e dua na mataqali uvi, na uvi leka. Vaka tale ga kina na uvi na kawai, ka sa tekivu matua ena vanua me vakataki Macuata kei na yasana o Ra. Na cava sara mada na doi? Na doi ragone e dua na mataqali kau, vaka toka qo na kena irairai. Ena vula oqo e sa dau se kina na vula i doi ka dau se vulavula. Ena so na vanua mai Viti e dau vakatokai na kau oqo na doi me se lavo. E vaka toka qo na kena ibulibuli na vunikau oqo. E Hawaii era dau vakatoka me yacana na kauila. Mai Viti e levu tale ga na veimataqali kau ka yacana tale ga na doi se doi damu. E dau tukuni tale ga ena gauna sa dau se kina na doi mai Viti, e dau se tale ga e dua na kau na yacana na vesileka. Ena vula i doi tale ga qo ragone, e sa dau tubu vinaka ka vakalewe kina na kumala. Sega tale ga ni guileca kina ragone na vula i doi, e sa vua matua ka dau dreu tale ga kina na tarawau. Laveliga ke sa dau kana tarawau? Io, na vula oqo e sa dau laurai tale ga na tarawau ena veimakete e Viti. Ia e wai ragone, e sa dau yaco mai na qeleqele ni ika qo na salala. Era sa kune ena noda veibaravi e Viti. Na ika qo e ika kana vinaka. Ia vakacava na draki ragone? Ena vula i doi, ena gauna makawa, e dau liwa kina e dua na mataqali cagi. Na yacana na cagi ni doi. E dau cagi kaukauwa sara. Na gauna ga sa dau oti kina na liwa ni cagi oqo, e sa otioti tale ga ni gauna ni cagilaba. Ena gauna oqo ragone, era sa maqusa na noda qase me ra sa veisokoyaki kina baleta ni sa oti na cagilaba. Sa draki vinaka mai na vanua. Totoka ragone, levu sara na ka eda vulica nikua me baleta na vula i doi. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai ka vakarorogo ena noqu italanoa ni vula i doi. Kerei kemuni ni qai kerei Ta vata kei Na, mo ni qai sema ena noqu YouTube channel na Talanoa with Doctor T. Vinaka vakalevu sara na dau vakarorogo mai na noqu porokaramu. Au sa loloma yani vei kemuni kece sara. Ni moce, ni moce mada.